Khulumkha, Kok Khorangni Kokborok koktwmao ang Morai Baksa Sobnom. Tinini koktwma bubagrok wngkha. Cha salo Vivekananda Bichar Monchoni luajimung bai Agartala Gurkha Bosti Health Center o blood donation camp khlaijakha. O pandao phaimanjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Tabukbo agarwi tongmani nukjagwi tongo phekjaknai manwi phalnai tei chanairok. Abono mwthakna bagwi Bisramganj amchaio phekjaknai manwi phalnairokno romna bagwi SP ni thanio deputation rwkha Bisramganj Bazar Committee ni wngwi. Cha salo Photikrai thana Chomoni Bazar amchaio twio klaijak khe khoroksa siniya nukya bwrwini mang kwthwi mankha. Patimano twiwi amchaini lukurok uanalaijak, yagulo mang kwthwino postmortem khlaina bagwi tlangkha police. 8:30টার দিকে খবর পাইছিলাম যে এই কাঞ্চনবাড়ি ফটিকরায় রোডের এই চৌমুহনী বাজার এলাকাতে পাশের খালে একটা মহিলার ডেড বডি দেখা যাইতেছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আসলাম, আসার পরে বডিটা উঠালাম। তো স্থানীয় লোকজন যেটা শনাক্ত করলো যে একজন ভবঘুরে মহিলা, মোটামুটি বিগত 2-2.5 মাস থেকে এই এলাকাতে ঘোরাঘুরি করে। হ্যাঁ, কালকে ওই মহিলাটাকে দেখা গেছে এই এলাকাতে। তো বডিটা ওই মহিলারই, এবং বডির যে ইয়ে দেখে, হাত ভাঙ্গা, পা ভাঙ্গা, তারপর শরীর বিভিন্ন জায়গায় বিভিন্ন ক্ষত, যে ক্ষতগুলো একমাত্র অ্যাক্সিডেন্টের দ্বারাই হতে পারে। তো প্রাথমিক ধারণা তো এটাই যে due to accident ঘটনা ঘটেছে, বাকিটা তদন্ত। Lahar patimungo belai khe dukhu manjak bukhuk Sandha Lakshmi Karbongno cha salo bini sakno GB hospital o thangwi naikha TTAADC ni EM Suhel Debbarma, EM Rajesh Tripura, MDC Ganesh Debbarma tei Sandha Lakshmi Karbongni sak dati dati khlai bachai mana bagwi mwtaini thani suri sankha. Promonagar kamio Nirang bosongni lukurok phainai 28 November salo Khowai Belsora rwngnokhlao kaisa kotorma mohosabha wngnai. Tripurao obono puila khlaijaknai. Cha salo kirimasingcha khlaiwi nok hor nangwi khamwi thapla chakha patimung Damsara RD block o kwlainai Hamsaparao. Hamsapara khamwi takhurok naisadi kaham khe. Kham tongo already choli kham, khamsa thangha. Aro mi je sampha samdi tongnai rok. Takhurok uansukye. Uansukye bo je sampha samdi para tongnai le nangkhruk phaimai khe hamnai aro mi. Jan jani phaiye nangkhruk phaiman ba pandao jotono kabao. Uansukmo bai khe je ter ter rok ni jen bo message jokhon mai saukhe. Cha salo OBC ni student rok borokni manthai stipend tabukbo manya wngwi khorang tisakha kitingwi Gurkha Bosti OBC Welfare Department ni thanio. Tini Kokborok koktwma oro paikha, norok chaiwi naitongdi Kok Khorang. Khulumkha.